Siema, w kolejnym filmie budowy kampera z autobusu. Jest jak widzicie. Za tydzień w piątek, bo dzisiaj mamy piątek i za tydzień też będzie piątek. Tutaj będzie już łóżko, tam będzie szafka, a tutaj mają być meble kuchenne. Nie wygląda to, jakby tak miało być, ale mówię Wam, że tak będzie. A żeby zobaczyć, czy tak będzie, to obserwujcie. Dzisiaj zabieram się za robienie podłogi. Najpierw muszę posprzątać tamten bałagan, powyjmować wszystkie płyty stąd, jak już będzie posprzątane. Muszę zrobić tunel, tak jak robiłem tutaj. Potem pozdejmować te płyty boczne, powycinać płyty z MFP i poukładać tutaj powoli to. Czy lepiej nie powoli, lepiej szybko, bo nie mamy za wiele czasu. Zaczynamy od uporządkowania tego bajzlu. Nastąpiła szybka, mała zmiana planów, bo jeszcze żeby nie nosić tutaj z powrotem, nie przekładać z kąta w kąt tych mat, wszystkie je wykleimy już do końca. Te idą tutaj na środek, do góry. O, tu, widzicie, jest przestrzeń na nie. Tutaj na bokach też przykleimy. sekund, drodzy Państwo, czekamy. A w tym czasie, jak będziemy czekać, to przypominam, że jest możliwość subskrypcji i wciśnięcia dzwoneczka, żebyście nie przegapili kolejnych treści. Tu się bardzo fajnie to trzyma, bo ma dużą powierzchnię styku tych powierzchni klejonych. Żeby przyspieszyć trochę pracę, porozkładałem sobie, poustawiałem tam, gdzie mają być te dane gąbki. I teraz będziemy robić po dwie. Jedną psikam, zostawiam, niech sobie troszkę przeschnie i z drugiej strony wtedy wypsikam i tak będziemy się zamieniać. Mamy już poklejone te gąbki u góry, pianki. Wszystkie pianki pokleiłem tutaj na całej długości autobusu, więc już nie będziemy tego przerzucać. Teraz bierzemy się za ten tunel środkowy. Najpierw go musimy wyodkurzać, żeby powściągać te płyty. Płyty zetniemy o 8,5 cm, żeby tutaj się zmieściły obok tej kantówki i obok tego XPS-a, żeby były wyciągane, tak jak to pokazywałem w poprzednim odcinku. I potem kantóweczki na boki i bierzemy się za górę, wycinanie płyt. Te płyty powściągamy. Na razie je tu zostawię, bo będzie mi łatwiej kręcić te kantówki. Nie wiem, czy ona jest przykręcona jeszcze czymś, czy po prostu tylko tak ciasno siedzi. Ale chyba jej nie wyciągałem jeszcze. Przynajmniej nie pamiętam. I tu mamy wszystko fajnie zabudowane, więc czy tu jest konieczne, żeby był dostęp do tej płyty? Tutaj, gdzie jest wejście do części hotelowej od szoferki, pasuje zrobić schodek. Taki z 25 cm, więc ten schodek, jego głębokość będzie dyktował nam to, jak daleko będziemy musieli się odsunąć ścianą. Ściana będzie w jednej linii po całej podłodze, więc tutaj 25 cm z tej jednej płyty zetniemy tak normalnie, jak była z całości i to zostawimy. Tutaj damy jeszcze jakąś podpórkę, żeby tę konstrukcję wzmocnić. 30 cm schodek byłby gdzieś tutaj, więc tu będzie się zaczynać ściana. Będzie miejsce za fotelem, nie wiem, na jakieś kurtki, może jakieś szafeczki u góry i tak samo tu będzie miejsce, więc kawałek tej szyby, która jest po skosie, też będziemy musieli zaślepić coś pewnie, taki fragment. Przerysowałem linię cięcia na odległości 30 cm i przeciąłem płytę z długości na pile stołowej. Założyłem szynę prowadzącą na piłę i sprawdziłem jeszcze dla pewności, czy cięcie wyjdzie w dobrym miejscu. A następnie przeciąłem pozostałą część płyty z szerokości. Tak samo zrobiłem z dłuższą płytą, która była w dalszej części tunelu. Pasuje ładnie. Nice. Można kręcić. Trzeba kręcić nawet. Będzie jeszcze ścinane, na pewno nie zostanie w takiej formie jak jest, bo partiami chcę móc ściągać podłogę. W sensie, że jeżeli rozbiorę całą podłogę w kuchni, to dostanę się do jakiegoś tam fragmentu. Płyty u góry muszą być ścięte równo z tymi na dole. Kuchnia będzie osobno zdejmowana podłoga, to nie osobno, w korytarzu osobno, w sypialni też osobno. Tunel mamy już poprzykręcany. Teraz weźmiemy te boczne płyty, odłożymy tam na miejsce i zastanowimy się, co zrobić tutaj z podłogą. Tak wygląda kratownica po zdjęciu płyt.
Teraz będziemy zastanawiać, gdzie zrobić ścianki działowe. Jedna najprawdopodobniej właśnie będzie tutaj, gdzie pokazywałem. Chyba zaczniemy już robić konstrukcję, zanim będziemy w ogóle docinać płyty, bo potem te płyty będę musiał poprawiać. Materiału pójdzie więcej, a tak to będę miał wszystko wiadomo co i jak. Chyba tutaj zaczniemy od konstrukcji ścian, a przede wszystkim od konstrukcji ściany, która będzie tutaj, tej działowej. Przyniosłem i wyciąłem sobie te kantówki tutaj skrajne. Teraz je będziemy przykręcać 82 cm od tej krawędzi, tak jak było wszędzie wcześniej, więc taką samą podwalinę robimy na tej ścianie, na tym słupku się połączy, bo dalej nam już nie dojdzie, nie mam na tyle długich kantówek, żeby przeszły przez całość. Ścinam na połowie tego słupka, żeby obie kantówki opierały się o niego. Podwaliny mamy już gotowe, są na odpowiednich odległościach, poprzykręcane. Problem jest taki, że kończą mi się wkręty. Prawdopodobnie w poniedziałek albo w sobotę, troszkę mnie to już w niektórych robotach wstrzyma. Je zamówiłem, więc we wtorek będziemy na pewno mieć paczkę z wkrętami. Jedziemy ścianę działową, przynajmniej tą przy podłodze, a żeby to zrobić, musimy najpierw zaizolować XPS-em te przestrzenie tutaj, które widzicie, bo potem już do tego się nie dostaniemy. Znaczy moglibyśmy, ale ciężko będzie wkładać XPS-a pod kantówkę, którą przykręcę w ten sposób po całej szerokości autobusu. Tu mamy przykręcić kantówkę i tu to samo trzeba narysować drugą linię. Puścimy sobie laserem, zobaczymy, czy też równolegle będzie szła do ściany przy fotelu kierowcy. Rysujemy od razu na ścianie te linie. Tutaj będziemy mieć słupek ściany. Analogicznie rysujemy drugą ścianę. Tyle będę miał przestrzeni mniej więcej za fotelem kierowcy. Myślę, że spoko. Tu jeszcze może jakaś szafka u góry się zmieści nad głową. Taka, żeby nic z niej nie wypadło mi w trakcie jazdy oczywiście. Psikniemy pianką montażową Polinora, żeby nam lepiej złapało i wypełniło przy okazji te przestrzenie. No i mamy przygotowaną podwalinę pod ściany grodziowe. Widzicie, tutaj będą słupki do góry. Dużo dość miejsca będzie za fotelem pasażera i za fotelem kierowcy w sumie też. A my idziemy jeszcze rzucić piankę, jak już bawimy się pianką w te miejsca, gdzie mam przygotowane. Możemy pianować. Starałem się szczelnie wypełnić wszystkie przestrzenie między konstrukcją autobusu a kantówkami, które stanowią konstrukcję ściany. W okazji ta piana jeszcze lepiej złapie XPS-a, który jest przy oknie. Na koniec wypełniłem też puste przestrzenie przy piankach na ścianach i tych na suficie. Wypsikałem całego tego Polinora i trochę posprzątałem w autobusie. Tutaj mamy już gotowe. Jutro będziemy płytować. Dzisiaj już sobie odpuszczę, jest trochę późno. Myślę, że i tak nieźle jak na dzień dzisiejszy. Jutro jeszcze jeden z widzów przyjeżdża po budę odebrać. Tutaj z Rzeszowa zorganizował sobie transport. Przyjeżdża, weźmie budę, więc już będziemy mieć z głowy. Nie będę się potem na ostatnią chwilę z tym męczył. Nawijam do domu coś zjeść, a Ty, drogi widzu, wciśnij tam na dole dzwoneczek i subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Do jutra. Idziemy w kolejnym dniu. Dzisiaj będziemy robić tutaj na podłodze kantówki. Tutaj najpierw przykręcimy, gdzie będzie kuchnia. Kantówka będzie szła przez całą długość autobusu i do tej kantówki będą dochodzić płyty. Dzięki temu płyty w razie W będę mógł łatwo ściągać bez konieczności rozbierania ścian. Będzie kończyć się ściana łazienki, tu przyjdzie jeszcze prawdopodobnie płyta ze sklejki i żeby dalsza część konstrukcji ściany była na równo z tym ociepleniem, musimy tutaj przykręcić kolejny słupek, wtedy 2 cm zostanie tutaj, żeby się złapać sklejką z tamtej strony i kolejny słupek musimy tutaj od spodu przykleić, żeby w tą stronę pójść boazerią. Analogicznie musimy zrobić z drugiej strony, bo tutaj postawimy obok lodówkę prawdopodobnie. Wziąłem kawałek kantówki na 157, żeby się zmieściła pod tą kantówką. Będzie stanowić porę dla elementów wykańczających okno i przykręcimy teraz, żeby się licowała z XPS-em. I na to przyjdzie płyta. I od razu przykręcimy też kantówkę tutaj. Dzięki czemu będziemy mieli się jak przypiąć boazerią drewnianą do kolejnych słupków, które tutaj będą co 60. Analogicznie jak to jest zrobione z drugiej strony, teraz izolujemy tutaj ten słupek. Nie chodzi nam o drewno, bo drewno jest ogólnie w miarę ciepłym materiałem, tylko chodzi nam o ten słupek tutaj na oknie.
żeby nie było mostka termicznego. Słupek mamy już zrobiony, więc możemy połączyć te oba słupki podwaliną pod ścianę. Kolejne słupki mamy gotowe z jednej i z drugiej strony. Lecimy zrobić tak samo na końcu, to znaczy tutaj będzie końcowy słupek, bo tu się zaczyna ściana cała. Słupki starałem się ustawiać do lasera tak, żeby zgrywały się idealnie z krawędzią profilu za nimi. Wtedy XPS będzie fajnie dolegał do jednego i drugiego elementu. Każdy słupek odstawiałem o 2,5 cm w głąb podwaliny, która jest na całej długości autobusu, po czym skręcałem je zakrętarką z lewej i prawej strony. Przy okazji kawki chciałem podziękować Mario za kolejne wsparcie na Bike Coffee 2. Przypominam, że również Ty możesz wesprzeć ten projekt, a linki, w których możesz to uczynić, znajdziesz w opisie filmu. Koniec wykorzystałem jeszcze ostatnie kantówki, które miałem w autobusie i poprzykręcałem je kilkoma wkrętami do słupków. Na koniec dnia zorientowałem się, że metoda montażu nie do końca się sprawdzi i że będę musiał poprawić jeszcze podwalinę. Będę musiał ją zrobić z 9, żeby w momencie, gdy przykręcę boazerię z jednej i z drugiej strony do słupków, nie zachodziła ona na płyty, bo wtedy będzie problem z ich ściągnięciem. A tak, dzięki temu, że zrobię to w taki sposób, będę mógł bez problemu ściągać i otwierać ściany zewnętrzne, ściągać podłogę i tak samo ściany wewnętrzne. A zależy mi na tym, żeby sprawdzić za jakiś czas, czy nie ma wilgoci w ścianach, tak jak często to się dzieje w kamperach, i czy ta izolacja termiczna zdaje egzamin. Poza tym w razie jakiejś awarii dużo łatwiej będzie cokolwiek naprawić czy zmienić. W zasadzie od początku miałem takie założenie, żeby całe ściany, podłogę i całą konstrukcję można było w razie W rozebrać i pozmieniać bez większego problemu. Autobus mamy w takim stanie. Zużyłem wszystkie kantówki 4,5, które tutaj miałem, więc tutaj sobie wcisnąłem jeszcze ostatnią kantówkę i tam będziemy mogli robić parapety już powoli. Tak wygląda sytuacja. Tutaj mamy już jedno okno obrobione od boku, drugie tak samo. Tutaj tej kantówki już kolejnej nie będzie, bo tu przyjdzie ścianka ażurowa tylko, która oddzieli kuchnię od salonu. I tak samo z drugiej strony. Tam będą dwa fotele pasażerów i stół. Tutaj będzie łóżko, w którym będzie schowany bank, piecyk na pelet, więc tam jest ściana zaizolowana po całości. Tak samo zaizolujemy od drugiej strony i komin wejdzie tutaj do góry. Ale to będziemy robić w kolejnych odcinkach. No powoli to zaczyna wyglądać. W piątek jestem umówiony na montaż mebli tutaj. Jak to wygląda? Tak, i w piątek mają tu być meble kuchenne i szafka tam do sypialni. Nie zapomnijcie o subskrypcji i zostawieniu łapki pod filmem. Dzwoneczek możecie też przypiąć, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Widzimy się w czwartek. Do zobaczenia.